Yo nunca he tenido la oportunidad de hacer un picnic. ¿Y ustedes? Pues hoy creo que mis hermanos están de buen humor y me dijeron que vamos a hacer el picnic. Por eso tengo que limpiar toda esta parte de aquí para que en la noche esté limpio para el picnic. Pero antes de limpiar tengo que cortar unas maderitas para poder prender la fogata. Y es por eso que voy a utilizar mi machete. Aquí veo un montón de maderitas que estaban juntadas. Ahora llego. Bueno, pues ya toca acomodarlo para llevarlo. Esto ya llegué acá, lo voy a dejar asentado. Y espero que alcance. Ahorita toca apresurarme a limpiar. Esto es en breve. Listo. Para los que están preguntando cómo está el pastito, ahorita les muestro cómo está. Bueno, pues aquí está. Ese es lo que se está extendiendo por el momento. Así se ve. Miren. Aquí hay otro, miren, ya salió. No se ve tanto, obviamente, por el que es tarde. Y en las mañanas se ve muchísimo mejor. Lo que sigue ahorita es juntar las piedras donde se va a hacer la fogata. Ya tengo este y este, que son dos. Falta uno. Bueno, las piedras se van a poner de esta manera. Uno por aquí. Otro por aquí. Listo. Aquí se va a poner la leña y se prenderá el fuego así, mira. Sí, hay un problema y es que resulta que hay algunos que yo creo que se van a sentar en troncos y pues lo voy a buscar. Este es el tronco que yo busqué y pues está muy bueno para sentarse. Listo. De este pedazo de guano voy a sacar los palitos para poner los sunchos. Estos son los palitos que junté para los sunchos. Lo que prosigue ahorita es cortarlo a las medidas y lavarlo. Voy a utilizar esta fibra de alambre para poder lavarlo. Listo, ahorita sigue cortarlos aquí, en esta pequeña tablita, con este cuchillo. Pues ya terminé de lavarlos. Esta fue la base donde los piqué con este cuchillo. Miren, así fue como quedaron. Y esta es la punta donde va a meterse el suncho. Pues lo último que seguía era que la candela esté prendida. Sí. Aquí está listo la candela para empezar a quemar los sunchos. Yo no sé cómo conoces los sunchos, son estas cositas. Dime cómo los conoces en donde vivas, pon en los comentarios. Aquí le pedí a mi hermana que me grabara